Hoóde tuáñráre militherire sáan noiddo, militheriye tuáñrár hók loi nodibó. Tóile yíanor maáni óilde, Mog bagire sáan do, Mog bagir zoriyóte hóbor loi faribó de. Yían 270, Sadek Hosenore hoóidde. Tui de fabi, hámaká fakottú sugottú fabi. Tui endilla hotá no hoís. Mog militheri hon añára dussó de no, militheri añárar ek lombor ducmon militheri. Militheri ite golot goijjé de, militheri ót no fa de, ken ót no fa de, óilo no óilo tará zati, ezzat. Mog loi adde Borma loi óde murti fuza goré de dudóilla no. Tóile eçé Arkanor mazé ziín militheri accíl, bekkún Mog, Ciyang, Kiricán. E tin zator fuain bekkún. Ebe bekkún. Eçé Borma ek hát zon ziba boro bomu táke, íba táke de. Ítarare soraibálla dil de uwa. Ítarare soraibálla dil de. Hítare yó soraibálla dil de, íte yó keén goijjé? Ó góror mazé kuñur falile, suru bóle kuñurolla gusso loi za. Gosor goittó noóile gusso nibo de. Kuñurore gusso dalawa dile, engori engori gusso, golat basó bang gori háibo hálar kuñur. Bosór tiya bát hái girósto fali, toi ó surore gusso diyar surore niza godda hái diye. Tui eçé Borma zin bomu ókkol tákito, hítara yían goijjé deri. Ebbe añára eçé nemeremú, nemeremú hoódde, nemeremú Mog uggúa húdda nai. Anoile hon, fottí zagattú nemere, nouwa nemere asé to. Ek lombor, dui lombor óite no lombor foijjonto asé. Ze hon lomboror mazé Mog bomu accíl, za hoók sai, ke hone hoibo hoók sai. Bekkún Borma. Aró bekkún, ó nisegún bekkún Mog, bomu ezzon Borma. Ítarare soraibálla diye de. Hítare yó ola kuñur, ítara kuñurore gusso diye fán. Bomu aijja aiccé niki, mas no furaite tar golar mazé cúnar siyol, dui thikilla, tin thikilla cúnar siyol. Íte ar mater né, íte ar mater né. Tañárar kual hái felaiyé de, e Moge, Moge, Moge. Yián ítar hotáttu hoiddé, har hotáttu. 270 Sadek Hosen. Tuáñra ze honó zone 270 Sadek Hosen baille moto tar iye aiyé, YouTube channel aiyé, tuáñra ekka fusár goró só tattú. Ite Moge militeri faidan, militerir sáan noiddan hoódde yíanolla. Militerir sáan dile kené iye? Militerir fuañti zodi sácci zodi se musolmanor fuañti zodi goró do, 4000, 5000, 3000 goille, 3000, 4000 musolmane faile do na tiyar. 3000, 4000 eçe hodún hotá ekka de undilla hoó. Eçe golilo, larat nibella, Ciyam Firinir ikka zagói, en hoó. Ciyam Firinir ikka zagói, en hoó, héçe larat mazé eçe loi za. Héçe óile hoó de, dhair mazé 100, 200 asé. 100, 200 óileo, dhair tiya neeli zaibo ói duri. Bonduk kún failam de no ne. Tara goille en gorana urubo ne. To Mogor fuain zite gel goi de kilo. Héng duri zite de. Fulicor ziba niki Perinimo, Aikkafor Perinimo ziba hoór, híte dómok. Fulicor boro bekkil, zedún dara asé, bekkún Mog. Te tara ein goitte, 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 tara rato full power loi, militerir hátiyar zedún asé, bekkín loi, hoóde ela añára Mogor maijjum, militerir maijjum. Te militeri yián ót no fa. Mor fuainde more en goribo ne enta azil de. Te nizor bafore fuaye zoraiye de. Ehón añár bái uggware hoiyum. Busidongor, Sófarangor, Fola Buijjar fua. Busidonga maincé fúni bade mane tákibo. Nizor bafore fuaye zogora felaibo, foila fuaye zogora iye dibbe. Te ehón ma zobana yián hindilla no ne, bafore fuaye zogora feler. Te mui te Bormar militeri enta azil dibo, ei mor fuainde molla en goribo ne ya. Haki Moge militerir bou fua eçe hondoriyar maze, feluwar doijjane hondoriyar maze ekkuare buthiya mariyere saf gori handan giya dufai felai hodo no funo noi. E báiyain, ani hono hotá baittattu mon hoide militeri hono añárar ek nombor ducmon militeri. Ek nombor ducmon militeri, lekin Bormaye bole hoito, e Busidongor mastor abote, ikko dibe añár sasa. Iba yeddin iba de headmaster. Iba ye hodo hakku, Mog hoi dine Mog loi Busidongor mastor Onco za. Busidonga maincé Busidongor, Busidongor sino no sa. Mastor Onco za loi, añár sasa mastor abote loi, ebbere zura zuijja gor, mazot ekkán tiyara, tiyara. Onco zar yián building ne, toinossani, itar yián ene uñjja dui tala gori basar saral. Te añár sasaye hoito de, hodo, "Hakku." Añár sasaye te bosó dóro na, fuaijje mikká ói zaigi, boi suro dóro, hodo, "Hakku." Hode, Bormaye hode, Mogo sók uggwá loi, Bormar Mogó só uggúa loi, Zouraf uggúa loiyóre, Zouraf só hoó, ó kona, kéla, tará. Eçé ya video dahá de no ya, háf uggúa aile, fuain loi kéla, háfe gaa buzí gile mela mare, toó no hoóre, no hoóre. Sóiya to dhor lagówa. Tuñí de hákiki hotá hoór. Tóile Bormaye hoódde, ó fuain, tuáñra age Zouraf sóuware no faijjó, Mogó sóuware mari félo. Baade Zouraf sóuwa mari félo. Duní zon hóraf. Mogóttun aró Zouraf hóraf, Zourafottun aró Mog hóraf. Bormaye héen hoó ítarare. Te ahér anzam, eu hotá, házar óileyo hotá tarár zat. Añáráre duñra di félaibolla kucíc goijjíl de. Ei Bangali hodin dóri zodi añárar Arkan Bormattú duñra félai faille, añára fura, añárar dec banai faijjum, en tar dil de. Hone Moge military Mogore lagai dil de. Te Moge ki goijjé? Añáráre de nela di félai faijjé. Añára fúrai giyói goi, Arkanottú fúrai giyói goi. Añára fúrai zai giyóre baade ela military ye Mogó hoódde ki, ela itaráre fúrai faijjé, ela itaráre duñrai. Military re duñrai félaiye. Ya Mogór ebbe ere ya 13 wan, 14 wan cóor hoódde, ebbe tarár átot no ne. Tóile héçe hodún ela musolman nai. Héçe hóbor to hoóra, tará hári no faredde, tará en goredde, taráre military, Mog bagit goladde, maiyafuain uddá busi dongor elakattú honnó to maiyafuain uddá loi giyé de. Ín golaiye de no, tará nize giyé de. Ín giyé de. Tará sóke no deké. Aijja 2 bosóror Mondhúttu, busi dongottú, Mog bagir mazé fuain loi zaibo de, diya foredde hámaká bola zori. Fuain ita to sók nai, théng nai. Ó mare morode Mogor fuañti dibe, loi zaibe buli hoór. Mui de baf mar hotá hotá no mani ere zaitum bo. Óte mura bagor fuain asé de na. Bagor fuañti óile sáñt dom boi na. Kuñuror fuain de fuañti óile sáñt digo. Tin asóle tará eçe zoiya de. Hán ekkán duniyare dahá de. Añára no farir de, añára en gorir de. Héen hoó de. Ín kiyólla hóbor ín tula foré? Iya kailla diri ezone bácon dera. Hoó de Moge hoó de uçe giya. Kiyótto fattiri killar uggúa maiyafua mari félaiye hoiyóre. Tobligor jamat mari félaiyé de, Mog tuille, Mogor maiyafua tuille de, iyane Moge urustul goródde, Moge edin larái goródde. Ar noile no goittó, hotá iyane goittó. Mogor maiyafua iyan cúnar niki? Mor maiyafua, Mog, ere Musolmanor maiyafua indut asé de ki hoó de? Fitol niki? Uba cúna, cúna loi banaiye, ibare iyan fitol loi banail niki? Mogor, Musolmanor edún maiyafuain mari félaiye de, hono uggúa lidare Mogore hoiyé de asé né? Ei Sudani Rekain ókkol, kala, tuáñra Rekain, dhahait ókkol, tuáñra uggúa Musolman maijjé, Mogor maiyafua maijjé bóle edún badi goillá de. Añáráre edún mari félai de, ín hono ki hoilá de? Mog loiyóre, Ruáingga Rekain bái bái, hoiyé de hín, suidur fuain hín asé de no duniyait aiyó. Tará hoiyé de asé né? Kiyólla bácon dor hán na ká? Tuáñra bácon do de, añára tuáñra bácon diya goródde. Tuáñrar hotá tuli no ditam, añára be no hointam, no matitam. Tuáñra sai maijjé lati añáráre. Tuáñra hotá tuli no dile, matile, ebbare uzu, uzu, uzu fai hois, kiyólla hoiyé de hois. Ete hala koume beci bol gore Saudi Arobot, ehón homi giyé goi. Ehón homi giyé goi. Te tabi olar fuain de goittó de. Tabi olar fuañre fuañre ela tarár fuañijja, hala koumor fuañijja ari, tarár decitta, e kam olo goittó. Híinore dóri, ziyán zeddúr lofai dúr dóri direct uçe Mina hoódde, Minar mazé guná ekkánor mazé furai félaiye. Thalai óiye de, dóijje de yían ar eri no dibo. Eri no dibo. Yían ar yían la zaiye no fariba. Ar zai no fariba, zaile tar ódo dóli golai, golai eribo. Yían nai. Yían ebbere homi giyói. Mokka Córif ot ebbe homi giyói. Yían Malaysiat yían goródde hóraf no. Yían beci borabor goródde. E decór mazé ziín goijjé híin tará, bafe, bor báiye, cóñr báiye, endilla endilla tassán tassán, endilla aiyóre gari endilla híin goijjé de yá. Te híin ehón gólai felaiyé de. Ehón Saudi Arob mazé furan gari, furan gari mani ziyán injil furan ói giyé goi. Injil sek goríyore zodi se hóraf óiye hoilé, yían ar solai no faró. Injil gom asé bóliyore sek goríbo de komfutarottu hagos ekkán dibo, yían garir ainar mazé lagai diya táka foré 1 bosórolla. Yían fas gorí, fas ói no fare, yían ar solai no faribó. Te ehón beci manúic gari salaiyore, gorib manúic, hotá ei Hóossa gari loiyóre, furan gari hóossa gari loi bára mariyóre solto diriya. Ehón asman no fari ne ar. Furan gari loi bára mari no fare ar. Lob faile ekkuare ítar uddá zoribana goríbo, gari óile felibo. Endilla ehón ar Mokka Córif tar furan gari salai no farer. Te hoó de kanun, ítara de hókumot, hókumot en zane. Dari sofar asé de no, Saudi Arab sofar, Indonesia, Malaysia asé de no, Malaysia asé de no. Toi ehón yián gom gorér, hóraf no gorér. Arekkán hotá asé de, éçe zaiyóre hotá añárar forisor maincóttu hotá iín añáre nize baze, íte hoiyé uddá, hoto bodda, hoto tor hotá añí fottí din fúni. Eçe fadiri, uá gurufottu fadiri. Te ehón nam dóri ki hoóinniya. Te añáre hoódde, hoto bodda, hoto ehón e fuain hoóde nati uggúa loi hoóde motor loi hoóde baáre neillói. Nuwa nati. Óiye diya, mor kiyóle nati zibá hoór, natir maáttu kaáth uddá nai aiya. Eçe nisiyare kaáth diye hoóde no fa. Tiya ki goríbo? Íta añáre ebbere añár góror maincór dóri honó 10-15 bosór, 20 bosór ailla táikke de manúic. Abul Hacem tar nam. Diyan tinnan motor asé bóle tarot. Añárar de eskutar hoó, dabbá hoó, tuáñra héçe de motor hoór wa. Te añáttu hotá buzí félai yián hoó boro dóri. Te tuáñrare ki fai eçe motor loi, totor loi? Motor sára no loror. Decór mazé motor eriyóre sentar uddá théngot di no fare de manúic. Héçe zaiyóre ek haza motor loódde. Tumi hotá hoilé ekkána beci lamba ói zagói, keén goittó ma? Ar uggúa bar añár hálato bái. Añár ma cúddo sasato bóinor fua. Añár mar cúddo sasato bóinor fua. Kuñurhálir baccá, baccár fua. Fonná foijjíla, fonná 10 kelas foijjíl fola ken fua, fonná to gom accíl. Baf maye ki tare hoó zane, fuain bidec di beça, fuain bidec di beça.